الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай باب المجاهدة дакъан тӀехь сацира вай. Тахана хьадисаш дуьйцур ду вай цу декъахь лаьцна, къахьегарх лаьцна. عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлла: إن الله تعالى قال, баккъалла АллахӀ Дала элира. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала элира бохуш дуьйцуш долу хьадис, хьадисул къудси олу цунах. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب, боху Дала. Сан вали, сан эвлаяашах волу вали, цунца мостагӀалла лелийнарг, цунна ас тӀом кхайкхийна-кх. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. Сан лай суна герга веана ма вац цхьа а хӀуманца суна тӀех дукха дезаш ас цунна фарз дина долчу хӀуманал а. Хьо Далла герга воьдучу хенахь, уггар хьо Далла герга вуьгуш волу хӀума хӀун ду хьуна аьлча, Дала фарз дина долуш долу хӀума ду-кх. Дала хьуна фарз дина долуш долу хӀума. Уггар вай Далла герга дуьгур долуш долу хӀума и ду-кх. وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Сан лай суна герга вогӀучара, суннаташ, Ӏамалш царна суна герга вогӀучара дӀавер ма вац и суна дукха веза валлалц. Кхечу агӀор аьлча, дуккха Ӏамалш еш, суннат Ӏамалш еш, Далла герга вогӀур ву иза, Далла дукха везалур ву иза. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به. Ткъа суна дукха веза велча сан лай, со цунна хазар хир ду-кх. وبصره الذي يبصر به, цо хьажош болу бӀаьрг хир бу-кх, шен хьажар хир ду-кх цунна. ويده التي يبطش بها, цо цхьа хӀума дан дӀакховдош долу куьйга хир ду-кх ша. ورجله التي يمشي بها, и воьдуш цо боккху ког хир бу ша. И бохург хӀун ду? Дела вай куьг, ког хир ду бохург ду иза? Дац. И дац иза. Вайх дакъа муха хуьлу кхоьллина доцуш? ТӀаккха иза бохург хӀун ду хьуна аьлча, Дала ша цунна хазар хир ду, ша цунна бӀаьрса хир ду бохург. И бохург ду, Дала цу стеган бӀаьрг ларбийр бу, хазар лардийр ду, куьг лардийр ду, ког ларбийр бу хьарам долчу хӀуманах, ша реза воцучу хӀуманах, шена ца дезачу хӀуманах. И бохург ду иза. Ткъа хӀокху тӀаьхьа догӀуш долчу хӀокху предложенис билгалдоккху иза. وإن سألني أعطيته. Цо соьга цхьа хӀума дехахь, ас цунна лур ду иза. ولئن استعاذني لأعيذنه. Цо соьга ша ларвар дехахь, цхьана хӀуманах, мичча хӀуманах, ас ларванне вийр ма ву иза. Ткъа хӀокху хьадисашкахь пайданаш бу вайна, иза хӀокху декъехь даладар, къахьегар бохуш долчу декъехь хӀара хьадис даладар, иза дика Ӏамал еш, суннаташ деш, стаго къахьега дезаш ду-кх, цундела далийна муаллифо хӀара хьадис хӀокху декъехь. Элира АллахӀа субхьанаху ва таӀала: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Сан валица мостагӀалла лелош волу стаг, цунна ас тӀом ма кхайкхийна. Эвлаяаш муьлш бу техьа тӀаккха, хаттар ду-кх вайн. Эвлаяаш муьлш бу техьа? Дала хӀокху хьадисехь билгалдаьккхина-кх уьш. Фарз ламаз, фарз Ӏамалш еш, ламаз, марха, закат, хьаж, суннат Ӏамалш еш Далла герга ваханарг, и ву-кх. Делан вали ву-кх иза. ТӀаьхьа вала везаш вац иза, я хӀо тӀехула ида везаш вац иза. Иза бехкам бац хьо вали хила, условие яц иза. Цхьаволчунна Дала карамат ло шен-шен. Хьуна карамат даларра хьо Делан вали хиларна условие яц иза. Хийла карамат доцуш болу, шайна ца делла болу Дала шортта эвлаяаш бу АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Къематде даллалц хир а бу. Дала аятехь билгалдаьккхина-кх: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Баккъал а само, тидам бойла нах. АллахӀан эвлаяаш, царна кхерам хир бац, гӀайгӀане хир бац уьш. Муьлш бу техьа уьш тӀаккха эвлаяаш? Вукху аятехь билгалдоккху: الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ийман диллина, АллахӀах кхоьруш берш бу-кх уьш. Уьш бу-кх АллахӀан эвлаяаш. Хьоьга хотту-кх Делан вали мила ву аьлла. ХӀара аят дешахь царна Юнус сурат чуьра: الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ийман диллина, АллахӀах кхоьруш берш бу-кх уьш. Ийман диллина хила безаш бу уьш уггар хьалха. АллахӀ цхьаъ веш, цхьана АллахӀан Ӏибадат деш хила безаш бу уьш. Ширк деш волу стаг цунах вали хир вац. Иза АллахӀан эвлаяашах ца хуьлу, иза шайтӀан эвлаяашах хуьлу иза. АллахӀ воцчунна Ӏибадат даре адам кхойкхуш верг, цунах тӀагӀут олу. Иза АллахӀан вали ца хуьлу иза, шайтӀан вали хуьлу иза. АллахӀан вали мила ву? АллахӀах кхера а кхоьруш, АллахӀца ийман диллинарг ву. Цунна ийман доьхна ду-кх, динах аравоккхуш цхьа хӀума ди-кх цо, муьлхха динах аравоккхуш волу хӀума, хуьлийла и Къуръан вахь кхоссарца, масалан, я пайхамаршна яппар ярца, я керста нахана тӀе а хӀоьттина, церан магӀаре а ваьлла, бусулба нахана дуьхьал тӀом барца, я АллахӀан шариӀат дӀа а даьккхина, кхечу хьукман, кхидолу, масалан, шайтӀан законашца хьукам дар, цу тӀе адам кхайкхар. Хуьлийла и адам шена Ӏибадат даре кхойкхуш, я шена Ӏибадат дарца реза хуьлуш, я нахана бозбанчалла лелош сахьир хуьлийла иза. Муьлхха а кхидӀа долуш долу хӀума я динан аьшнаш деш хуьлийла иза. Динах аравоккхуш волу хӀума, риддат шегара, куфр шегара даьлла волуш волу стаг, динах араваьлла волу стаг, цунах вали ца хуьлу. Иза хьенан вали ву? И шайтӀан эвлаяашах ву. من أولياء الشيطان ву иза, ولي الشيطان ву иза, шайтӀан гергара стаг ву иза. АллахӀан гергара стаг мила ву? АллахӀан герга ваханарг мила ву? Приближённый к Аллаху. АллахӀан вали мила ву? Иза الذين آمنوا وكانوا يتقون. АллахӀаца ийман диллина, وكانوا يتقون. Кхоьруш хилларш бу уьш. АллахӀах кхоьруш хилларш бу уьш. Ийман диллина цара, церан ийманна деккъа багахь дац и. Шайн дагца, шайн маттаца, шайн дегӀан меженашца хьагучудоккхуш ду цара и ийман. Пайхамаран суннатан, صلى الله عليه وسلم, тӀаьхьавазарца. وكانوا يتقون, АллахӀах кхоьруш бу уьш. АллахӀа де бохург до цара. Хьарам долуш, Дала ма де аьлла долуш долчу хӀуманах гена бовлу уьш. Эцу хӀумангахь уьш чӀогӀа мел хуьлу ийманехь, Делах кхерарехь, уьш чӀогӀа мел хуьлу Далла герга бахар алсам хуьлу церан. Цу хӀумангахь эшам мел хуьлу а Далла герга бахар гӀийла хуьлу церан. Цундела уггар Далла герга бахна болу нах уьш пайхамарш бу, цул тӀаьхьа церан асхьабаш бу. Иштта кхидӀа а. Цхьаболу нах санна, шаьш эвлаяаш бу бохуша, Делан гергара стаг вора бохуша, шайна тӀе цӀераш летаешший, корта урсаш детташий, тӀема волу ша бохуш хӀуманаш леладаррий, иза шайтӀан белхаш ду уьш. Хьо Делан вали хила, и хӀуманаш лело дезаш дац ахь. Масане АллахӀ Делан вали ву, нахана вевзаш воцуш. Вай дуьхьа хийла тергал а ца веш, вайна юккъехь лелаш тахана масане ву. Бусулба нах ша берш АллахӀан эвлаяаш бу уьш. Делахь царна юккъехь даржаш ду. Я хьо Делан вали ву, я хьо шайтӀан вали ву. Цаьршиннах цхьаъ хуьлуш ву. Ну, Далла герга бахна, баккъал Далла герга а бахна, Далла дукха безаш болу нах а, уьш элчан суннат тӀехь, صلى الله عليه وسلم, чекхбевллаш берш бу. Элчан суннатан хьо тӀаьхьавазар алсам мел ду, Далла герга вахар алсам хир ду хьан. БидӀат чу хьо воьжна мел ву, Далла герга валар алсам хир ду хьан. Далла гена валар алсам хир ду хьан. Вай Ӏелим нах ма-аллара: «ما ازداد أحد بدعة إلا ازداد من الله بعدا». Адам бидӀатехь совдер ма дац, иза АллахӀан гена долуш йибай. Цундела АллахӀан эвлаяъ мила ву, Авлияъ амма дукхаллий терахь ду иза, множественное число. Вали цхьаъ. Делан вали мила ву аьлчи, вай тахана авлияъ олий леладо иза цхьана стагана, хотя нийса дерг а вали ала дезаш ду, цхьаъ валахь вуьйцуш верг. Дуккха нах балахь, тӀаккха авлияаш ала деза. Вуьйцуш верг цхьаъ валахь, иза вали ву ала деза. Цхьана стагана и авлияъ ву ца олу, иза вали ву олу. ТӀаккха тахана милла а цхьа стаг кхайкхам беш валахьа, Делан авлияъ ву иза, Делан вали ву иза, хӀара а ду, важа а ду бохуш дуьйцуш валахьа, вай хьовса-кх цунна. Дика ду, цо суннатехь мел АллахӀ бохург деш ву иза, суннатан тӀаьхьавазар мел ду цунна. И долуш дуй цуьнгахь? ТӀаккха ша верг а бусулба стаг, Делах кхоьруш верг, уьш АллахӀан эвлаяаш бу уьш, делахь царна юкъахь даржаш ду. Ткъа нагахь санна кхайкхам беш ву-кх стаг, еш Ӏамал, Ӏибадат йоцуша, нах шена Ӏибадат даре кхойкхуш ву иза. Шена тӀе болх билларе, шега сатийсаре, халонашкахь, гаттонашкахь шега товжаре АллахӀ вицвеш. Я ламаз деш вац иза, масалан, цхьаболу шайтӀан эвлаяаш санна. Я шен ламаз тӀера даьлла бах цо, напрямую АллахӀца, АллахӀ вахьйу деш, шариӀат чуьра араваьлла, хӀинца уже кхечанхьа ву ша бах цо, масалан. Иза шайтӀа ду иза. Цхьа а вали вац иза, ишттанаш шайтӀанаш ду уьш. Церан маттехула къамелаш деш шайтӀанаш ду. Абу Бакр, Ӏумар, Ӏали, Ӏусман, кхиболу сахьабаш, уьш бу-кх АллахӀан эвлаяаш. ТабиӀинаш, уьш бу-кх АллахӀан эвлаяаш. АтбаӀу табиӀин, уьш бу-кх эвлаяаш. Виъ имам, уьш бу-кх эвлаяаш. Ӏелим нах, уьш бу-кх АллахӀан эвлаяаш. Делах кхоьруш, ийман диллина АллахӀах кхоьруш берш, уьш бу-кх эвлаяаш. Эцу эвлаяашна Дала цхьаболчарна караматаш ло царна, цхьаболчарна Дала ца ло уьш. Иза бисмалар табиӀинашна юкъахь караматаш алсам хьо ду сахьабашна юкъахьчул, хӀунда аьлча уьш чӀагӀбаре алсам, уьш шаьш чӀагӀбаре, карамат делча, якъин, ийман церан совдаларе уьш алсам хьашт бара сахьабашал а. Цундела. АллахӀ дине кхойкхуш, нах тавхьиде кхойкхуш, элчан суннате кхойкхуш, цу тӀехь волу стаг АллахӀан эвлаяъ ву-кх иза. Цаьрца мостагӀалла лелош берш. ХӀун хир ду бах Дала царна? Ша тӀом кхайкхийна царна бах. АллахӀ ву цаьрца тӀом кхайкхийнарг. АллахӀана дуьхьал вала мила ву? Цундела цу нехан гӀуллакх чекхдер дац, я дуьненахь дер дац, я эхартахь а жоьжахати чохь богур бу уьш. Цундела бусулба стаг ларвала веза АллахӀ Делан бакъ эвлаяашца мостагӀалла лелорах. Амма цхьаболу наха хӀун олу, хӀара хьадис шайна дало гӀерта. Шаьш ша лелош долу хӀума шайна оправдание гӀерташ, Делан эвлаяашца мостагӀалла лелийна волу стаг, цунна Дала тӀом кхайкхийна бохуш, ахь ширк мегаш дац аьлчи, ахь бидӀат мегаш дац аьлчи, хӀара хьадис хьуна даладо цара. Хьо дукха вага, хӀара хьадис ма ахь дало дезаш ма дац, хӀара хьадис ма хьуна дуьхьал ма ду. Хьо ма ву АллахӀца, цуьнан элчанца мостагӀалла лелош верг. Хьо ма ву элчан суннатца мостагӀалла лелош верг. ХӀара хьадис ма АллахӀан эвлаяашца мостагӀалла лелочеран ма ду. Царна дуьхьал ма ду хӀара хьадис. Амма царна мостагӀалла лелошчарна царна защиту дер ма дац хӀара хьадис. Хьо элчан суннатца мостагӀалла лелош хилча, хьо АллахӀаца мостагӀалла лелош хилча, хьо цуьнан эвлаяашца мостагӀалла лелош хилча, хьо санначунна деана ду хӀара хьадис. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. Сан лай суна герга веана ма вац тӀех суна дукха дезаш долу хӀуманца ас шена фарз дина долчу хӀуманал а. Хьо уггар Далла герга вуьгуш волу хӀума, иза Дала хьуна тӀе фарз дина долуш долу хӀума ду. Ламаз, марха, закат, хьаьж. Иштта кхидӀа долу фарзаш, ваджибаш, уьш ду-кх Далла хьоьгара дукха дезаш дерг. ТӀаккха хьуна АллахӀана уггар дукха дезаш долу хӀума и ду, цундела Дала хьуна фарз дина ду иза тӀе. ТӀаккха Дала хьайна фарз дина долуш долу хӀуманаш, цундела уьш уггар дика дан хьажа везаш ву хьо. Фарз ламаз, суннат ламазал тӀех чӀогӀа дуьззина дан дезаш ду ахь. Цхьаболу нах муха хуьлу, суннат Ӏамал тӀех чӀогӀа дика йо цо, фарз Ӏамалгахь ледарло хуьлу цунна. Уггар хьалха ахь нисъе еш ерг хьайн фарз Ӏамал ю, цу тӀехь алсам къахьега дезаш ду ахь. АллахӀана уггар дукха езаш Ӏамал, хьо Далла уггар герга вуьгуш волу Ӏамал ю иза. Цул тӀаьхьа хьо кхин а Далла герга вуьгуш волу хӀума хӀун ду? Суннат Ӏамалш юьйш. Хьо иштта дӀавоьду-кх, Дала ша хазар герга хир ду боху. Бохург хӀун ду, вай товр билгал ма-даккхара? Дала хьо хьан бӀаьрг ларбийр бу хьарам долчу хӀуманах. Ша реза воцучу хӀуманга хьан бӀаьрг хьожуьйтур бац. Реза воцучу хӀуманах хьан хазар лардийр ду, хьан куьг-ког лардийр ду. АллахӀ Дала тавфикъ лур ду хьуна. Дала хьайна и делла долу ниӀматашца уггар дикачу агӀора пайда оьцуш хир ву-кх хьо. Хьайн хьажар, хьайн гар, хьайн бӀаьрса, хьайн ког-куьг АллахӀ реза волчу агӀора лелош Дала тавфикъ лур ду хьуна. Ахьа АллахӀе дехча, Цо лур ду хьуна. Хьо ларвар дехча, Дала ларвийр ву хьо. ХӀокху аятехь билгалдели вай, то есть хӀокху хьадисашкахь билгалдели вай, АллахӀ Ӏазза ва Жалла дуьххьарниг АллахӀ вилаят хилар. АллахӀ цхьаболу наха, АллахӀ Делан вилаят, цуьнан паччахьалла, иза массарна а тӀехь ду. Вилаятул Ӏамма олу цунах, массарна а тӀехь Делан паччахьалла ду. Цхьа а цу паччахьалле волуш вац. Иштта вилаятул хасса ду, къаьсттина цхьаболчу нахана Дала луш долу вилаят ду иза шен кепара. Иза АллахӀ уьш ларбарца, царна тавфикъ даларца, царна дика даларца. Иза маца хуьлуш ду? Адамо шегара дика Ӏамалш йича. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ийман диллина АллахӀах кхоьруш берш уьш хилахь. Шайхул Ислама яздина чӀогӀа дика жайна ду. الفرقان بين أولياء الرحمن وأولياء الشيطان. Къастам бийриг, къастам АллахӀ къинхетамечун эвлаяаш а, шайтӀан эвлаяаш а аьлла. Цу юкъахь къастам беш. Иштта хӀокху хьадисехь болу пайда: АллахӀ Дела, АллахӀ Далла герга бан болу нахаца мостагӀалла лелош болу нах, Дала царна тӀом кхайкхийна, а Дала тӀом кхайкхийнарг АллахӀ Ӏазза ва Жалла цунна бекхам бийр бу дуьненахь а, эхартахь а. Иштта Далла уггар герга вуьгуш волу Ӏамал, иза сунна, иза фарз Ӏамалш хилар, иштта хьо Далла дукха везар волчу Ӏамалшах ю суннат Ӏамалш. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу Делан сифат хилар махьабба бохуш долу хӀума, везар бохуш долу хӀума. Иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала цуьнца там бар ду иза, и сифат цуьнан сийлаллица догӀуш ма-хиллара ду иза. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Жалла шен валийна жоп луш хилар, цо дехча далар, и ларве, ша ларве аьлча ларвар а. Иштта хӀокху декъехь хьадис ду: عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه عز وجل قال. Иштта пайхамара дийцира шен Делера, Дала элира аьлла: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا. Сан лай суна цхьа шай и суна герга вагӀахь, со цунна цхьа дол герга вур бу АллахӀ субхьанаху ва таӀала. وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا. Нагахь санна и суна цхьа дол герга вагӀахь, ша цунна герга вур бу АллахӀ Ӏазза ва Жалла цхьа баъ, цхьа сажень эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча. ТӀаккха оццул герга вур ву ша цунна. وإذا أتاني يمشي. И вагӀахь суна тӀе гӀаш, أتيته هرولة, цунна дуьхьал ведда гӀур ву ша боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала. Бохург хӀун ду? Хьо АллахӀана герга воьду-кх, ахь кӀеззиг Ӏамал йо-кх, АллахӀа хьуна алсам къинхетам бо. Ахь кхин а жима дукха йо-кх, Дала хьуна кхин а чӀогӀа къинхетам бо. Ахь жима хӀума дичи, Дала алсам, хьуна Дала дуьхьал деш дерг совдаьккхина хуьлу масийттаза ахь деш долчу хӀуманал а, эзарза, бӀе барам боцуш а. عن ابن عباس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамара аьлла: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. Шиъ ниӀмат ду дукха нах шегара баьхна болу ши ниӀмат ду. Иза хӀун ду? الصحة والفراغ. Могушаллий, мокх хиларий. И бохург хӀун ду, дукха нах баьхна бу бохург? Цунах пайда эцарх бевлла бу дукха нах. Пайда ца оьцу цара шайн могушаллах а, шайн мокхаллах а. АллахӀ субхьанаху ва таӀала делла вайна и доккха ниӀмат, могуш хилар а, паргӀат хилар а, мукъа хилар а. А хийла адаман тӀе йогӀу хан цомгуш хилча, цуьнга Ӏамал ца ялло, цуьнга хӀума а ца далло, я мокъаза хилча дона, хӀума дан, Ӏамал-Ӏибадат я дин Ӏамадан хан ца хуьлу цунна. Ткъа дукхахболу нах я цхьа а дуьненан хӀумангахь боцуш, я эхартахь боцуш, эрна шайн хан йоьшуш хуьлу. И Дала шайна делла долу и ши ниӀмат, могушалла, паргӀато, иза дукхачу наха эрна йой иза. Амма Дала вайна делла доккха ниӀмат ма ду иза. Цхьа минот а хӀокху дуьнен чуьра ваьлча стага сатуьйсур ду, минотан мукъане хӀокху дуьнен чохь валар ша аьлла, диканехь соввала лууш. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. Валар цаьрга цхьаьнга тӀекхаьчча, эр ду: «ХӀай сан Дела, верзавехьа со юха. Йийр яра-кх ас дика Ӏамал. Ца еш ас бух дитина долчух, дика Ӏамал йийр яра-кх ша». Дала тӀаьхьа-м тоттур дац вай, валар тӀекхаьччул тӀаьхьа хӀоранна а са эцар хир ду шен хеннахь. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. АллахӀ цхьанна синна тӀаьхьа тоттур яц цунна хан и тӀекхаьччул тӀаьхьа. АллахӀ хууш ву аша деш дерг. Дукхахболчу нехан иштта дӀайолу-кх и хан, цхьа а деш дика я пайда а боцуш. Шен могушалла эрна йой цо, цхьа а цунах пайда эцар доцуш шен эхартана я бусулба нахана. Иштта и шен мукъалла а йой цо. Цундела хӀара хьадис хӀокху декъехь хӀунда далийна цо? Къахьегар бохуш долчу декъехь. ХӀунда аьлча и ши хӀума къахьоьгуш дайалахь боху цо. Эрна ма дайалахь и ши хӀума. Ӏайшата боху: أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, буьйсанна гӀоттий ламаз дора цо, шен ши ког боххалц. فقلت له, то есть эккхара цуьнан ши ког. Ас олара цуьнга: لم تصنع هذا يا رسول الله؟ ХӀай Делан элча, хӀунда до ахь оццул хьайн ницкъ, хӀунда бо ахь? وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Хьуна АллахӀа геч ма дина дӀадаханарг а, тӀедогӀун дерриг а. قال, пайхамар олура: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا؟ Ткъа суна дезар дацара Далла дика хастаме, шукар деш лай хила. Цундела оццул шайна Дала дика дина хилча, ша муха Ӏийр вара цунна хастам ца беш, цунна шукар ца деш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀоттий бӀуьйкъана ламазаш деш хилла цо. Кегийрхой, сахьабаш улле хӀиттича, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазехь латталуш ца хилла, оццул цо деха деш Ӏуьйкъа ламазаш, тахӀажжуд ламазаш, буьйсанна деш долу суннат ламазаш. Ибн МасӀуда боху, пайхамар цхьана дийнахь дӀахӀоьттира ша цунна, бустойс цунца ламаз дан улле. Дукха деха деш цо вон хӀума дагадеара шена боху. Цуьнга хаьттира: «ХӀай Абу Ӏабдуррахьман, хӀун дара хьуна вон дагадеанарг?» аьлча, хьажалахь, цунна вон хетталу хӀума хӀун дара, ваха лиира шена боху. Иштта Хьузайфат ибн Яманас боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь Бакъара, Ниса, Алу Ӏимран, кхо сурат цхьана ракаӀатехь дешира цо иза. Пхи жуз герга лам, пхи жуз сов далахь оццул. Ойла е, эц ламаз йохал. Мел чӀогӀа дахдеш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз. Цундела АллахӀ хьестийна Ӏуьйкъана гӀоттуш ламазаш деш болу нах, тахӀажжуд ламазаш деш болу нах. تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Церан агӀонаш меттера гена йовла. Боху ду хьалагӀовттуш шаьш бийшина болчу меттера. يدعون ربهم خوفا وطمعا. доьхуш шайн Деле, خوفا, то есть шайн къинойх кхоьруш шаьш дина долчу хӀуманах, طمعا وطمعا, сатуьйсуш Делан дикане, цуьнгара йоле сатуьйсуш, ومما رزقناهم ينفقون. Ламазаш дина ца Ӏа цара, оха деллачух нафакъат ло цара нахана, сагӀанаш ло цара. Цу нахана Дала кечдина хӀун ду? فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Цхьанна санна адаман дегӀана хууш ма дац, Дала шена кечдина долу бӀаьрга самукъадаларх. Шайша дина долчу Ӏамалшна Дала беш болу бекхам. Хьан бӀаьрга самукъадер долуш долу хӀума ду-кх иза. Пайхамар ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала аьлла: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت. Сайн лайшна кечдина ас, царна бӀаьргана гина а доцург, сайн дика лайшна. ولا أذن سمعت. Лергана хазна а доцург, цхьанна дагна дагатесна а доцург. АллахӀ Дала и ялсаманин шайна кечйина долчу лайшах дойла вай. Иштта Ӏаишата боху, радияллаху Ӏанха: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل. 10 буьйса тӀееача, то есть мархий баттахь, Рамадан баттахь тӀаьхьара 10 буьйса тӀееача, буьйса денйора пайхамар. وأيقظ أهله, шен доьзал самабоккхура цо, цаьрга Ӏамал-Ӏибадат яйта. وجد وشد المئزر, къахьоьгура цо кхин а алсам Ӏамал-Ӏибадатехь. وشد المئزر, юкъ йохкара цо. Кхузахь юкъ йохкар боху Ӏелам наха, то есть зударша гена волура иза, то есть цаьрца юкъаметтиг лелорха гена волура иза аьлла дийцина. Цхьаболчара Ӏамал-Ӏибадатехь кхин а алсам чу волура иза аьлла дийцина. Иштта оцу хьадисехь пайда бу вайна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бен хаьа-кх вайна цо мел чӀогӀа Ӏамал-Ӏибадат еш хилла. Мархий баттахь кхин а чӀогӀа еш хилла цо Ӏамал-Ӏибадат. Иштта мархий баттахь шен доьзале Ӏамал-Ӏибадат яйтар, уьш эцу хӀуманга тӀекхайкхар, иза пайхамар суннатах ду. Къаьсттина тӀаьхьара 10 буьйсанна. Пайхамар шен доьзал гӀаттош ма-хиллара, буьйсанна Ӏамал-Ӏибадат ян. Иштта Абу ХӀурайрас дийцина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير. ЧӀогӀа муъмин стаг гӀолехь ма ву, Далла дукха везаш ма ву, гӀийла муъмин стагал а, гӀийла ийман долчул а. وفي كل خير, делахь массаьргахь дика ду цаьргахь, гӀийла волчуьнгахь, чӀогӀа волчуьнгахь. ХӀара хьадис, хӀара инзаре чӀогӀа пайденна хьадис ду хӀара. Дика ладогӀалаш хӀокху хьадисе. ЧӀогӀа волу муъмин Далла гергахь гӀолехь ма ву иза, Далла дукха везаш ма ву иза, гӀийла волчу муъмин стагал а. Делахь массаьргахь дика ду цаьргахь. احرص على ما ينفعك. Хьайна пайда бийр болчу хӀуманна тӀехь сутара хилалахь, сутара хила бохург ду, бӀаьрмециг хила бохург дац иза, хӀумма а нахана ца луш ван бохуш. ХӀан-хӀа. Хьайна пайда бахьар долчу хӀуманна тӀехь къахьоьгуш хила хьо бохург ду иза. واستعن بالله. АллахӀаца гӀо а лаха. ولا تعجز, гӀорасиз ма хила. ولا تعجز, гӀорасиз ма хила. وإن أصابك شيء, хьайга цхьа хӀума кхаьчча, فلا تقل, ахь ма олийла цхьа бала хьайга кхаьчча, لو أني فعلت كان كذا وكذا. Ас иштта динехьара, иштта-иштта хир ма дара. ولكن قل, делахь ахь ала: قدر الله وما شاء فعل. АллахӀа шена луург дина, цунна кхел йина Дала шена луучу агӀор. Цунна лиънарг хилла-кх. فإن لو, иштта, вуьшта динехьара бохуш дерг, если бы бохуш долу хӀума, цо хӀун до? تفتح عمل الشيطان. ШайтӀан Ӏамал хьайоьллу цо. ШайтӀано стаг галвоккху. О, иштта дина хиллехьара, вуьшта дина хиллехьара, гӀайгӀанаш, баланаш, у, бохуш. Ца лозу корта бехке лела стаг. ХӀокху хьадисехь пайхамар билгалдаьккхина, المؤمن القوي аьлча, то есть قوي الإيمان ду боху Ибн Усаймин. Кхузахь дуьйцуш дерг ийман ду. Кхузахь дуьйцуш дерг дегӀ дац боху. ДегӀ дац кхузахь дуьйцуш дерг. ليس المراد القوي في بدنه. Лууш дерг хӀокху хьадисехь дегӀехь чӀогӀа верг ву боху дац иза. لأن القوة البدن ضرر على الإنسان إذا استعمل هذه القوة في معصية الله. ДегӀан чӀагӀалла иза зе ду стагана, нагахь санна Далла Ӏеса хиларгахь цо и использовать яхь, лелаяхь. قوة البدن ليست محمودة ولا مذمومة في ذاتها. Хьан чӀагӀалла ша яьккхича и чӀагӀалла, я хастаме хӀума дац иза, я эшаме хӀума дац иза. Хастаме хӀума ду иза, нагахь санна ахь бусалбанна гӀо деш, динна гӀо деш, нахана гӀо деш, иштта леладе хьайн чӀагӀалла, хьайн зоьртал, хьайн чӀагӀалла, хьайн ницкъ хилар, ахь и дикачу хӀуманна тӀехь лелахь, тӀаккха дика ду иза. Вочу хӀумангахь лелахь, вон ду иза. А вуьшта ша даьккхичи, في ذاتها, я цхьа хастаме долуш хӀума, хьо чӀогӀа хилира, ахь качать ца динера аьлла, хьуна ял йолуш хӀума, я хьайн ца динера аьлла, хьуна ял йоцуш хӀума дац цигахь. Ша даьккхичи, цхьа а эхара а, я важа аьлла хӀума дац иза. Ахьа лелоре хьаьжжина ду иза. Бусалбанна пайдехь далахьа, цунах хьуна дика ду иза, ял хир ю хьуна, дацахьа, вочу агӀор хьо лелош валахьа, хьарам хир ду хьуна. Масалан, цхьаверг чӀогӀа хуьлу доьгӀна, шен дегӀаца а, хӀуманна а, керстанашна дуьхьал лаьттар ву ша, бусалбанна тӀехӀуттур ву ша, гӀийлачунна гӀо дийр ду ша. Я бусалбанна, масалан, цхьа гӀо дан дезаш меттехь гӀо дар. И чӀагӀалла иштта цо лелош елахь дика ду иза. До чӀагӀвелла, тӀерет футболка а юхана, Инстаграм чу а кхуьйсуш, шен сурташ дохуша, мышцаш тӀе а йохуша, зудабераш шега язлур яцара техьа, кхин хир дацара техьа бохуша, иштта сетташ болу наха, царна хӀун ду? Царна и шайн дегӀан чӀогӀалла, царна зенехь ю иза. ХӀунда аьлча зударшна фитан деш бу уьш. Зударех вайна муха хуьлу фитан кечъелла цхьа дӀайоьдучу хенахь? Иштта цу зударшна а хуьлу и фитан. Гуттар а чӀогӀа чӀагӀвелла, тӀелатта футболка а юхана, болу дегӀан пха тӀе а боккхий дӀахӀутту стаг. Царна ма хуьлу цунах фитан. Иштта хьо нахана, зудаберашна цунах фитан хуьлуш, я бусалба нах вахьтахьош, царна хьайла гӀийлачарна коча уьхуш, хьайла чӀогӀачарна хӀума ца вахьара хьо, делахь хьайла гӀийлачарна коча уьхуш, тӀаккха уьш вахьтахьо гӀерташ, иштта хьо лелаш валахь, хьуна и чӀагӀалла зенехь ю иза. ХӀунда аьлча хьайх бӀаболуш ву хьо, бусалба нах вахьтахьош ву хьо, керста нахах кхоьруш чохь са дац хьан. ТӀаккха иштта хьо лелаш хилча, хӀун хуьлу хьуна цунах? Зе хуьлу хьуна цунах. Къа ду ахь деш дерг. Цундела ша и чӀагӀалла яц кхузахь дуьйцуш ерг. Кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду? Ийман ду иза. Абу Бакар бакъвелла вуьту хилла иза. Амма цуьнан ийман хьовсалаш. Хьовсалаш цуьнан ийман тӀаккха. Абу Бакар цхьанна терзан тӀехь, масалан, цхьанна тӀевиллича, долла адам вукхучу, вукху терзан дакъана тӀедирзича, Абу Бакар волу агӀо сов ер йолуш ма ю. Цигахьа дегӀан чӀагӀаллица хир вац стаг. Цигахьа ахь йина йолу Ӏамал, цуьнан чӀагӀаллица дустар долуш ду ша дерриг. Вестина стаг валор ву аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь, чуьркан тӀоммалла цхьа а кхин вес йоцуш. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Муъмин стаг, цундела ма хьахийна пайхамар. القوي خير من الضعيف аьлла ца боху кхузахь. И муъмин аьлла тӀетохар хӀун ду? Ийман диллина волуш волу стаг аьлла тӀетохар цунах лууш дерг хӀун ду? И чӀагӀалла ду цуьнан, ийманехь ю цуьнан чӀагӀалла. И ю иза. Делахь гӀийла бусалба стаг ву. ЧӀогӀаниг ийманехь верг, Далла дукхах везаш ву иза. Иза гӀийлачул диках ву иза. Ну, гӀийланиг ву. Цуьнгахь боху Дала: وفي كل خير. И гӀийланиг цхьа а дика доцуш, цхьа а хайр доцуш вац иза. Цуьнгахь ду дика. Цундела бусалба нах, хьо хьаьжча бусалба стага, муъмин стага, цхьа мушрикий, уьш керста нахий, уьш бац вай буьйцуш берг. Бусалба стаг мел чӀогӀа къаркъа молуш валахь, мел шегара цхьа ледарло йолуш валахь, хьуна цхьа дика доцуш ца хуьлу-кх иза. ХӀуъа хуьлий цхьа дика хуьлу цуьнгахь. احرص على ما ينفعك боху кхидӀа хьадисехь. Хьайна пайда бахьар доцучу хӀуманна тӀехь къахьоьгуш сутара хила хьо боху. То есть и хьайна пайда бахьар долу хӀума дан гӀерташ хила хьо боху. Цундела бусалба стаг муха хила везаш ву? Иза шена пайда бахьар долу хӀума дан гӀерташ хила везаш ву иза. ТӀаккха хӀокху хьадисехь и ма-аьллехь, цунна тӀаьхьа даладо пайхамар: «واستعن بالله». АллахӀаца гӀо а лахалахь. И бохург хӀун ду? Деккъа къахьегарца, гӀу олий, дӀа ма гӀо хьо, чу ма вола бах. Хьан цхьа къахьегар кхачам бац Деле гӀо а деха. Къа а хьоьгуш, АллахӀе гӀо а доьхуш. Хьайна пайда бахьар долчу хӀумангахь. Уггар хьалха динехь хьайн, хьайн дин Ӏамадарца къахьега. Хьуна пайда бахьар долуш долу, хьан эхартахь пайда бахьар долуш долу хӀума ду, Ӏамал яр ду. Цу тӀехь къахьега, Деле гӀо а доьхуш. Цундела ма аьлла: «إياك نعبد وإياك نستعين». Я АллахӀ, хьуна цхьаьна Ӏибадат до оха, хьоьга цхьаьнгара доьху оха. ХӀаьта Делера дехар Ӏибадат долушехь, цу юкъара схьакъастор бахьана хӀун ду, хӀунда аьлча цунна къайле хӀун ю, вай Ӏибадат дийр ма дац, Дала вайна гӀо ца дича. Ӏамал Ӏибадат е, Делера хьайна гӀо а доьхуш. Хьайна пайда бахьар долчу хӀуманна тӀехь сутара хила, Делера гӀо а доьхуш. Ламазаш де, марханаш кхаба, Деле гӀо де хьайна цу тӀехь. «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك», пайхамар доӀа Ӏамийна МуӀазан. ХӀора ламаз тӀехь де аьлла. Я АллахӀ, гӀо де ахь суна. Хьо хьахорна тӀехь, хьайн шукар дарна тӀехь, хьайн дика Ӏибадат дарна тӀехь. Дала гӀо ца дахь, вайга далур дац иза. Иштта хьайна пайда бахьар долчу хӀуманна тӀехь сутара хила, цо ша дерриг чу лоцу дин а, дуьне а, дуьненан хӀуманна тӀехь. Хьанал долуш, хьайна пайда бахьар долчу хӀуманна тӀехь и хӀума дагӀеш хила. «واستعن بالله», Делера гӀо де. «ولا تعجز». «ولا تعجز، ولا تعجز». Шинне кепара язйо. ГӀорасиз ма хила. ГӀорасиз ма хила. Хьо цхьамма дан волавелли, АллахӀна тӀе болх биллина дӀаволавелли, гӀо а деха. Юха ма вала. Цхьаволу стаг муха хуьлу, ша дерг дан а до, дӀа чу волало иза. Цул тӀаьхьа гӀорасиз хуьлий, тоссе дуьту цо ша дерг дӀадолийна долу хӀума. Иштта ма хила боху. Цхьаволу стаг муха хуьлу, Ӏилман агӀор вай хьаьвсича, дуьненан хӀуманна тӀехь иштта хуьлу цхьаберш. Динан агӀор иштта хуьлу. Цхьа хӀума дан дӀаволало, Ӏамо дӀаволало. Ӏарбо мотт Ӏамо дӀаволало, со кӀира а бутт бале дӀаволало, юкъара волу. Цхьа жайна деша хьадоьлла, жайна цхьа масъалат тила. Цхьа жима хан ялале цу юкъара волу. Цундела гӀорасиз ма хила боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «وإن أصابك شيء», хьайга цхьа хӀума кхаьччи, ахьа ма олийла, ас иштта, иштта дина хиллехьара, иштта хир ма дара. Мелхо АллахӀа яздина цо шена вуг дина а. Ахьа хӀуъу динахь, ахьа муха динахь а Дала яздинарг хир дара хьуна. Цундела таслим хила деза ли къадаиллахӀ, Дала яздинчунна муьтӀахь хила веза хьо. О, иштта динехьара, вуьшта динехьара хила. Чу хуьлу цунна? Ахьа и баьхча чу хуьлу? Хийцалой хӀумма а? Дера ца хийцало. Ткъа хуьлуш дерг хӀун ду хаьий хьуна? فإنه تفتح عمل الشيطان. ШайтӀан неӀ хьайоьллу-кх ахь. ТӀаккха цо шен Ӏамал йо хьуна тӀехь. ГӀайгӀанаш хуьлу хьуна, сингаттам хуьлу хьуна, баланаш хуьлу хьан коьрта чохь хьийзаш. И ду иза ца лозу корта бихкина лелар. Цхьа а хьайн доцуш, хьайн цхьа хийцам боцуш, цхьа эрна дуй, эрна хӀуманаш леладар. ХӀу, хӀара динехьара ас, важа динехьара ас. Цхьа хӀума хир дацара, и динехь хир дацара, важа динехь хир дацара. Дала хьуна яздинарг хилла. Хьайна яздина, всё. МуьтӀахь хила АллахӀна, субхьанаху ва таӀала, хьайна Дала йина йолуш кхел. Цу шайтӀан неӀ хьан ма елла. Цо хьан йиллича ма хьан дог дукха хӀуманаш хьуна дог коьрта чу ма юхуьйту. Цул тӀаьхьа Дала хьайна яздинчу хӀуманна реза а воцуша, тӀаккха къадарна реза а воцуша, хьо Далла дуьхьал вала а ма мега. Цхьаболу нах хийла иштта тилар чу ма бигина шайтӀано, даже динах арабевлла меттигаш ма ю. И ца хилахь а, ГӀайгӀанаш хуьлу-кх хьан. ГӀайгӀано цхьа а пайда тӀе ма ца бахьа хьуна, гӀайгӀано хӀора гӀайгӀа хилча, цхьаьнгге вистхила дог догӀуш ца хуьлу хьо. Хьайн ден хьакъ дӀа ца лохьа, хьайн доьзалан хьакъ дӀа ца лохьа, хьайн Далла дала дезаш долу хьакъ дӀа ца лохьа, ламазе, Ӏамал, Ӏибадатехь гӀийла хуьлу хьо. ХӀора цхьа велла стаг санна, олла а лойла хуьлу хьо. Цо хьуна цхьа а пайда ма ца бахьа. ХӀара хьадис Ибн Ӏусаймина ма-аллара, кхунах вай дийца доладелча, мужалладаш, тамаш жайнаш язлур дара кхунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала чулацаме дешнаш делла шена боху ду-кх иза, субхьаналлахӀ. Оццул кӀезиг дешнаш ду, дийца даьккхича, ма инзаре дукха хӀуманаш ду хӀокху хьадис хьокъехь дийца. АллахӀ субхьанаху ва таӀала ша реза а волуш, ша бохучунна муьтӀахь а долуш, цунца, цо бохучунца Ӏамал еш чекхдовлар ийман лойла вайн. Баккъалла АллахӀ субхьанаху ва таӀала вай лардина, цо гӀо а дина. Цо шен къинхетам ца бахь, вай ваьш дӀадовлур долуш, вай ваьш чекхдовлур долуш дац-кх. Цундела доӀангахь муха деана: Я АллахӀ, бӀаьрганегӀар тухучу ханна сайн дегӀе ма виталахь со. Хьайгара гӀо доцуш. БӀаьрганегӀар тухучу заманна. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу. والحمد لله رب العالمين.